атгӏачва рфинанс хачӏвы. Йгӏаншитӏ йызкьазу уанхаша хӏакъ ауырымцкӏва, уахча уаналгауа, йара акӏвпӏта йутахъыпӏ шӏыцкӏ, дукӏ йгьи йгӏанымшас дукӏ ухвгӏарныс. Ауаса ушапшуала ухъахӏара узаламдзазауазшва акӏвпӏ йшаъу. Йгӏанымшас дукӏ ухвгӏарныс закӏытагьи йуылымшушызшва акӏвпӏ йшаъу. Ауаса зны уашӏас. Йалныс ауаштӏ уара финансхачӏвы узынамхъарнысгьи. Ауи ануыму, уара тамамта йудыруаштӏ уахча ъацауа, йуылшуштӏ зыхв ду закӏы ухвгӏарныс угвы йтаукӏырныс, йгӏаугвынгӏвуаштӏ уахча гӏахъуыршвалуаш йгьи йъалаурхӏвуш, ухъагьи утгӏачвагьи афинанс амамзара ашварагӏвара йацухчарныс уылшуштӏ. Швгӏай йалахӏшвыррга атгӏачва рфинанс хачӏвы ззырхӏвауа, ауи затахъу, ауи лыхра йгьи йгӏауцурхърагӏара шатахъу. Афинанс хачӏвы ауи агӏамта ауыра йаквыргӏапсу атгӏачва йгӏадзауа афинансква йырпрогнозпӏ. Ауаъа швара йлышвхитӏ йбергьльу гӏамтакӏ ауацӏа ахчата йгӏашвадзуш, зъара йнадзуш, ауат ахчаква зквшврыдзуаш йамагӏну. Хӏара хӏайгвыгъитӏ ари алекция гӏашвцхърагӏата швара афинанс хачӏвлыхра азгӏащата йазшвыму штшашвырпсахуаш. Йанбашвыхъвуш щта швара атгӏачва рфинанс хачӏвлыхра? Ауи йанакӏвызлакӏгьи йгӏашвыхъвуштӏ. Щардала афинанс хачӏвлыхра затахъу аквырдзраква рмачӏра ахъазла акӏвта йырпхьадзитӏ, ауаса ауи затахъу дара ауат ахчаквала рыцӏа щарда шгӏашвадзуш акӏвпӏ. Ажва ахӏатырла, швара швыгвква йырташвкӏытӏ сквшбжакӏ ауацӏа швавтомобильыжв швтйыта автомобиль шӏыцкӏ швхвгӏарныс. Датшагьи ахчата швара йшвтахъыпӏ сом 1300. Швара швпахь зынла йгӏагылитӏ азцӏгӏараква: ахча зкӏра, ахча псарчӏвы гӏахвра йа кредит гӏахвта йхвгӏара шпатахъу? Сквшбжакӏла хӏзахадзушма момкӏва рыцӏа агӏамта ауыра хӏтахъума? Афинанс хачӏвы йгӏашвцхърагӏуштӏ йгӏашвгвынгӏвырныс швхъахӏаракви шваквырдзракви аншвыргӏалра шатахъу ахча азшвкӏырныс швылшарныс ахъазла. Ауи йщаквшвыргылыз агӏамта ауацӏа ахчата йшвтахъу аъара азшвкӏырныс йшвзахъвтахъвыцӏуаши йшвзахъвтахъвымцӏуаши, абарауи афинанс хачӏвы йгӏашвнахӏвуаштӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи афинанс хачӏвы абзирала швара йыжвдыруаштӏ шваквырдзраква псахрата йгӏарылалуаш ансимызгьи акредит швахра атахъхузтын. Афинансквала швтгӏачва баргвыраква йрыламшваргьи, швара йанакӏвызлакӏгьи ахча аншвымугьи афинанс хачӏвы швара сабап швызгӏанагуаштӏ шванажвра йгӏашврысабапуаш ахча аназшвкӏуа йа швхъахӏараква йрылархӏара амальква шванырзыпшгӏауа агӏангьи. Щта йачӏвыйа йшвхъшвымраштылра атахъу швтгӏачва рфинанс хачӏвы анлышвхуа? Йапхъахауата, швтгӏачва йалу зымгӏвагьи разыгӏальаматраква гӏашвпхьадзара атахъыпӏ. Асабиква йрызхӏитӏ, ауат запыт чгӏвыча йгьи щапӏхъацӏа шӏыц рзыхвгӏара атахъыпӏ. Анчви абачви тшпщара йазыбжапӏ. Атгӏачва зымгӏва ахча гӏазынхауа йырхъазымкӏва анахьанатгьи афинанс хачӏвы мурадта рпахь йгӏанаргылуа рдырра атахъыпӏ, даргьи ауи ахачӏвы архъйара разыгӏальаматра азрымазара атахъыпӏ. Ауи рахӏа йанмачӏугьи афинанс швхӏаусыгӏваквала атгӏачва абагвнымгӏвра гӏарыламшвара йацвнахчуштӏ. Йыгӏвбахауата, астраховкала ахчара ауысгьи швхъаштылра гьатахъым. Хӏара запыт абзазара астраховка хъачвамщара азыхӏчпитӏ. Рахӏа йанщардугьи хӏара йхӏымапӏ амаль амамкӏва йучпара атахъу амедицина страховка «Полюс». Ауаса атгӏачва зырчауа рыуа азаджв йа атгӏачва зырчауа дзаджвызтын, ауи рахӏагьи йайцвапӏ, ауат ртгӏачва рзымырчахуазтын, абюджет абаргвыра дуква йрылашвуштӏ. Ауаса астраховка ауат абаргвыраква ргӏарыхъвара йацхърагӏуштӏ. Йхпахауата, тшашврыщца швара-швара апенсия йазалхта ахча зкӏра. Щта хӏара йгӏадыритӏ хӏыхъазла апенсия алацӏараква хӏынзырхауа йшакӏвйыршауа. Ауаса ауи йгьгӏаныцӏуам хӏанажвра хӏара хӏыззыбжу зымгӏва шхӏымазлуш. Йалныс ауаштӏ швфинанс хачӏвы аграфа «Пенсия» алашвыргылра атахъхарныс. Абар ауи аграфа йаквыргӏапста ахча азшвкӏуа швалагарныс. Йпщбахауата, йшвхъшвымраштылын ахча щтӏацӏачӏвы адгалрагьи. Ауат ахчаква гӏашвцхърагӏуштӏ швара анхарта аншвшвыдзра йа йгӏацӏыркъьата акврыдзраква ангӏаншара. Рыцӏа йагъьпӏ абанк йалашвцарквын ахча. Ауи абзирала швахча щтӏацӏачӏвы аинфляциягьи йацышвхчуштӏ, ауи йаццауата адепозитква рстраховка акъраль йакӏвнаршитӏ. Ахчаква йрыуата хъвыкӏ ахъатачӏв инвестиция счет йалашвца йауаштӏ, ауаса йшвхъшвраштылра гьатахъым ауи ауыс ашварагӏварагьи шапщылу. Йхвбахауата, афинанс хачӏвы анлышвхуа аинфляция гьгӏашвпхьадза, асквш аджвыквлымта йаквшвауата швара швынхаша хӏакъла хвгӏачӏвыта йшвзыхвгӏуш апхьадзара йгӏаквухырквын, асквш алгамта швынхаша хӏакъла хвгӏачӏвыта йшвзыхвгӏауа апхьадзара рыцӏа ймачӏхитӏ. Аинфляция йызлалахӏаз аъарала йалдзгӏитӏ асквш алгамта йшвзыхвгӏауа ахвгӏачӏвква. Швара швфинанс хачӏвы цӏабыргыта швуыс зкву гӏанарбара ахъазла ауи йалашвцара атахъыпӏ аинфляция швбюджет лдзгӏарата йазгӏанагуашгьи. Йцбахауата, аактивква щаквшвыргыл, апассивква шшвымахмызлуш ацӏыхъва швтагыл. Ахвгӏачӏвква зымгӏви швымлыкви гӏвкатегориякӏта йшвша йауаштӏ: аактивква, швхъахӏара йалазырхӏауа, йгьи апассивква, хъахӏара швызгӏазымгуа йа швхъахӏара йалзырдзгӏауа. Ажва ахъазла, аавтомобиль йактивхарныс ауитӏ, ауи рыцӏа бзита уынхарныс, рыцӏа ахча щардагьи гӏауынхарныс йацхърагӏузтын. Йа ауи пассивпӏ, ахъаз устатус алагӏаурбагӏвацузтын. Мцырата йгылу афатар ауи пассивпӏ, йауасхӏвузтын, акоммунал цхърагӏараква рыхв швшвара атахъыпӏ. Ауаса швара ауи афатар уагӏаташвцӏата хъахӏара чӏыда швызгӏанагуа йшвзычпузтын, ауи активхитӏ. Ауи акӏвпӏта, швара швымлыкв йауу апкъыгӏваква ауи йгӏаквшвхта йынкъвыжвгара атахъыпӏ. Щта, йызлагӏджвыквуцӏара атахъыйа атгӏачва рфинанс хачӏвы? Йапхъахауата, ахъахӏаракви акврыдзракви зтажвыгӏвуа таблица швчпа. Щта ауи гьмайрачкӏвыным йучпарныс, ауаса ауи чпара шатахъу йазхъашвца. 2-3 мзы азынахъуштӏ швара йшвзыщаквыргылырныс швтгӏачва мзипхьадза ахчата зъара рзыгӏанхауа, швакврыдзраква зъара йнадзауа. Ауи агӏагвныргӏвыра швтгӏачва рыхъазла файда гӏанагуаштӏ. Ансимшгьи агӏарбараква тажвгӏвы, рахӏа ймачӏу агӏарбараквагьи тажвгӏвы, ауат агӏарбараква аналалхра ансимзы швакврыдзраква йнадзауа тамамта йшвзыдыруаштӏ. Йыгӏвбахауата, ахъахӏаракви акврыдзракви швпхьадза. Швуыс рыцӏа ймайрахара ахъазла акврыдзраква акатегорияквала йшвша: афатарыхв, афачӏвква, аларпшраква, амедицина, ахвгӏачӏвква. Йгӏашврытамам ансимызгьи квтанейта амедицина, ачгӏвычаква, афачӏвква, атранспорт йгьи асвязь йрыквшврыдзуа. Йхпахауата, амурадква щаквшвыргыл. Ауи ахъазла акӏвпӏ йара афинанс хачӏвы злышвхуа. Йгӏашврытамам ауат амурадква рырхъйара гӏамтата йазалхра атахъу. Ахачӏв лыхра гӏамта ауыра йаквыргӏапс 5 сквша, 10 сквша йа сквшы 20 йауитӏ ауаса, йа гӏамта йшыс мызквакӏ йаквыргӏапс йауитӏ. Йпщбахауата, ахачӏвы лышвх. Ауи анлышвхуа йгӏашвпхьадза швансимыз акврыдзраква. Швмурадква хъвтахъышвщтра йрыквыргӏапсу йапшым авариантква шврылапш: ахчаква разкӏра, ахча псарчӏвы гӏахвра, кредит гӏапшдзгара. Мурадипхьадза йаквыргӏапста ахачӏв апны Тшызшвкӏылра атахъу авариантква гӏалшвх. Ахацӏwi йалашвцӏарныс йшвхъшвымраштылын швахча щтацӏачӏвы йнадзара атахъу. Апхъахькӏьала йшвпыру апенсия ахчата йазалшвхуаш зъара йнашвырдзара атахъу, швстраховка ачпара ауыс, йалкӏгӏата ауи хъадапӏ швара акредит гӏашвахвра швтахъызтын. Йхвбахауата, ахацӏwi йаквыргӏапста швуысква рыжвгал, ахацӏwi йаназаману апсахраква алашвца. Ахацӏwi цхърагӏара гӏаннаршитӏ амурад азцара шакӏвшауа гӏарыбергьыльра, йаназаману абжараква гӏардырра, апсахраква ахацӏwi йалацӏара рыхъазла. Йрымайрара шпатахъу ахъахӏаракви акврыдзракви рщаквыргылра? Акомпьютеркви асмартфонкви йырзалхта программа хацӏвлыхга щардапӏ. Ауат гӏауцхърагӏитӏ абюджет акӏвыршара, афинансква гвыбзыгъата йахъашара. Ажва ахъазла, апрограмма йалакӏу ахъахӏара йгӏалнахитӏ афатарыхв, адырра агӏацӏгара йа акредитква ршвара йырзалху йруымткӏва амаль змам акврыдзраква. Йгӏанхауа апхьадзара апрограмма амшкви амчыбыжькви йырхъанашитӏ. Ахацӏвлыхга йгӏаунахӏвитӏ ахчата ахвгӏачӏвпхатшаква йырзалхра атахъу зъара йнадзауа. Ауи гвныгӏвхута йгӏаунарбитӏ акврыдзраква ззынарху йырмагӏну. Йаъапӏ гӏвыджь-хгӏвы йгӏадрысабапйауаш апрограммаква. Интернет апны швырзыпшгӏа ауат, швдырцва шврызцӏгӏа ауат руысла. Йапшым аццараква швырпшы. Швара йшвыквыргӏапсу ахъахӏаракви акврыдзракви рымшгӏвыра гӏалшвх. Магӏны амапӏ угвы йтазларныс ари: агӏахъыршвалра йгьгӏаныцӏуам атшкӏгӏара. Ахвгӏачӏвква райхӏара агвгӏаква йгӏацӏдыркъьитӏта йырхвгӏитӏ. Ахацӏwi йалам акврыдзраква йгӏарылцӏла абюджет акӏынгӏараква гӏаншитӏ. Ахвгӏачӏвква зынзамызата йакӏвшвырша, йшпасаркӏву ауат ахацӏwi йалашвца, швыззыбжу атицӏвы рыцӏа путта йгӏартиуа ткванква швырзыпшгӏа. Йшвырхъвых аткванква путта ртицӏвква аныртиуа йа ауата акцияква анакӏвдыршауа. Йгьпхащарам йгӏахъуыршвалырныс йшвхвгӏара атахъу ахвгӏачӏвква ашвъабгъьи йаншвцарныс хъарапшрапӏ. Швыззыбжу ахвгӏачӏвы рыцӏа путта йшвхвгӏара швара швыхъазла йгвапапӏ. Ауи йаццауата йахӏхӏвапӏ афинанс хацӏвы псахра алацӏа йшауа. Ауи догъмата йупхьадзара гьатахъым. Хӏара хӏгӏакӏвзыршауа адуней тшапсахитӏ. Тшырпсахитӏ хӏара хӏтахъыра хъадакви хӏылшаракви, амурадквагьи рмагӏны рчвыдзитӏ. Йшвхъшвымраштылын йаназаману афинанс хацӏвы тшазынашвырхата апсахраква алашвцӏарныс. Рыцӏа къвлейта йанрагӏал йшпауаш атгӏачва рбюджет? Абюджет злалу ахъвква абаркӏызара ахъазла зымгӏва йрапхъата акврыдзраква ашвпхьадзара атахъыпӏ. Мзипхьадза ауат акврыдзраква йнадзауа щаквшвыргылра атахъыпӏ. Абар ауаса швара йшвзыдыруаштӏ швакврыдзра хъадаква йырмагӏну, йгӏашвгвынгӏвуаштӏ ауат рыцӏа къвлейта йакӏвыршара шатахъу. Айхӏарала акврыдзра хъадаква афачӏвква рхвгӏара йапщылапӏ. Йшвпхьадза йалныс ауаштӏ рыцӏа йтамамхара афачӏв хъадаква жвгӏвыта, ауат агипермаркет апны йшвхвгӏарныс, ансимшгьи швтдзы йазаргвану аткван апны ауат рыцӏа йтлапӏата йшвхвгӏауа ацкӏыс. Йаъапӏ ари апш амаль бзи: аткван швцара апхъала шврыхьшвашвага йту сурат гӏахъышвх, аткван апны фачӏв чӏыда швымхвгӏара ахъазла. Атгӏачва рбюджет йалакӏызара йа йкӏьыдазара ауитӏ. Ауи йгӏаныцӏитӏ хъацӏи пхӏвыси рахча аларцӏата йа дасу йыму кӏьыда-кӏьыдата йгӏадрысабапырныс. Йалакӏу абюджет уадынхалырныс рыцӏа ймайрапӏ. Акврыдзраква кӏьыда-кӏьыдата йахъвдахъвышвщтуазтын, ауи агӏан рыцӏа йагъьпӏ йшпасаркӏву швангӏалырныс. Дгӏашврыбергьыль афатарыхв зшвуш, атшпщара йазалхта ахча зызкӏуаш, ахвгӏачӏвпхатшаква рыхв зшвуш. Йгӏаншвырша арезерв фонд. Зымгӏва йрапхъата швынхаша хӏакъ йауата 10 проценткӏ йгӏашӏарышвта, процент 20-дза щтӏашвцӏа. Швара швыхъазла рыцӏа йагъьу ахча пхьадзара йгӏашӏашврышвта, ауи мачӏ-мачӏымцара йалашвырхӏа. Анса йымыз швакврыдзраква ахацӏу лышвх. Швыгвква арташвыршвахта зымгӏва швпхьадза, афацӏква рыхв йгӏашӏарышвта амобил банкква рпныдза. Ауаса швара йгӏашвгвынгӏвуаштӏ атгӏачва йаудзачӏвызлакӏгьи ахчата зъара йыквдзуа йгьи йахъшвыршвал йъауаш. Йащтагӏайуата анса йсквша акврыдзраква рхацӏу лышвх. Абар ауаса швара йшпасаркӏву швырзыхӏазырзлуштӏ йшвпӏыру акврыдзра щарда. Ауат швара швыхъазла йгьсюрпризхушым. Араъа йалашвцӏа йауаштӏ, ажва ахъазла, атшпщара йазалху акврыдзраква, ачгӏвычаква рхвгӏара йазалху акврыдзраква, ауасамцара. Шврызхъвыц аларпшраква. Ауи атгӏачва бюджет йауу магӏны зму хъвыпӏ, амаль амазтын ауи напӏыщтахьта йчпара гьатахъым. Ауаса ауи уазхъвыцта, йушва-йузата уадгылра атахъыпӏ. Ажва ахъазла, йапхъахауа атшпщара мшква акврыдзра чӏыда аламкӏва тшпщара, йа швпны, йа апсабара апны. Йгӏвбахауа атшпщара мшипхьадза акафе, кино агьиква швцара атахъыта йлышвх. Йцӏыхъвахауата йшвхъшвымраштылын аткванква рпны йыртиуа пкъыгӏва щарда, интернет апны рыцӏа йпутта йухвгӏа йшауа. Швыззыбжу апкъыгӏва сурат ахъышвхта, ауи асуратла швазыпшгӏа йауаштӏ интернет апны. Амурад швпахь йшвыргыл. Ауи сквшыкӏ анцӏра йакӏвшвыршуш гӏамдаразтӏ, йа хвысквша анцӏра йшвхвгӏуш машина шӏыцызтӏ. Швыззынадзара атахъу аныжвдыруа швмурад ахъвтахъы швщтырныс рыцӏа ймайразлуштӏ.